Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. Today we will be looking at the second half of 1 Corinthians chapter 3. 今日、私たちは第一コリント人への手紙第3章の後半部分を見ていきます。In the second part of chapter 3, Paul begged the Corinthians to stop resisting the worldview transforming work of the Holy Spirit. 第3章の前半部分では、パウロはコリント人に聖霊の世界観を変える働きに抵抗するのをやめるようにお願いしました。So Paul did this by comparing the Corinthians to a field. パウロはコリント人と畑と比べることでこの説明をしました。He made the point that only God makes crops grow, not any human being. パウロは人間ではなく神様だけが作物を育てることを指摘しました。In this image, the Corinthian church is a field. このイメージの中でコリントの教会は畑です。And their faith is like a crop. そして彼らの信仰は作物です。Paul planted the gospel, Apollos watered it. パウロは福音を植え付け、アポロがそれに水を与えます。But God alone has made it grow and so established the church in Corinth. しかし神様だけが作物を育て、コリントの教会を設立しました。In other words, belonging to God matters, not being associated with great teachers. 言い換えれば、神に属するということは、パウロやアポロのような素晴らしい先生と関係がなく、それによって階級を上げることでもありません。The great teachers, of course, would have been Paul or Apollos. In the second half of chapter 3, Paul switches metaphors. 3章の後半の中で、パウロは例えを変えます。He says, the Corinthians are just not only God's field. 彼はコリント人は神様の畑であるだけではないと語っています。They're also God's building. コリントの人たちは神様の建物でありと言っています。Remember, the Corinthians have become Christians. ご存知の通り、コリントの人たちはクリスチャンになりました。But they've continued to live their lives by secular values. しかし彼らは世の中の価値観を持って生き続けていました。So they're still ranking each other according to wealth, nobility, education, and beauty. 彼らは富、貴族階級、教育、そして美しさによってそれぞれをランク付けしていました。So in his final expose on this problem, Paul is using this metaphor of the building. 最終的に問題をさらけ出すために、パウロは建物の例えを用います。He says, think about the church in Corinth like a building. 彼はコリントの教会を建物のように考えなさいと言っています。If you do, you will truly see the danger of secular values. もし皆さんがそうするならば、皆さんは世俗的な価値観の危機を本当に理解することができるでしょう。Actually, in this passage, three dangers become evident. 実際にこの聖書箇所の中で3つの危険がはっきりと書かれています。They are, 1, the danger related to foundation, 2, the danger of testing, and 3, the danger of essence. これらの3つの危険は、1、土台に関する危険、2、試みの危険、3、本質の危険です。Verses 10 and 11 address the danger related to foundation. 10節11節には土台に関する危険について書かれています。By the grace God has given me, I laid a foundation as a wise builder, and someone else is building on it. But each one should build with care, for no one can lay a foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. 与えられた神の恵みによって私は賢い建築家のように土台を据えました。そして他の人がその上に家を建てています。しかしどのように建てるかについてはそれぞれが注意しなければなりません。というのは誰もすでに据えられている土台の他に他のものを据えることはできないからです。その土台とはイエス・キリストです。If the Corinthian church is a building, then Paul is the architect and master builder. コリントの教会を建てるとしたら、パウロは建築家であり棟梁です。The Greek word that he uses here is actually architecton.
ここで使われているギリシャの語の単語は実際はアーキテクトンというものです。And of course, we get the English word architect from this. この言葉から英語のアーキテクトという言葉が来ているのです。But in the ancient world, the master builder or architect was just a little different. しかし古代世界では棟梁と建築家は少し違っていました。He didn't design buildings. 彼は建物をデザインしませんでした。Instead, he led other builders by example. むしろ彼は模範を示して他の建築者をリードしました。He was the most experienced and skilled builder. 彼は最も経験豊富で技術のある建築者でした。And as such, he coordinated the entire team of builders. そのために彼は彼の全体の建築者のチームをコーディネートしました。And in any building project, everything begins with and depends on the foundation. どんな建物のプロジェクトでもすべては基礎から始まり、土台によって決まってきます。I'm going to need a couple of volunteers. 犠牲者、違う、ボランティアが必要です。Just two. So many. Thank you. Thank you. This brave team from Orlando that just doesn't know any better. This is awesome. You guys are so brave. So just stand behind the table here. And, whoops, could you pick that up? So you're going to look at the screen, and that is a picture of a tower. And in just a second, I'm going to ask you to build that. このスクリーンを見て、この建物を建ててください。You're going to build the same tower, but you will build it upon different foundations. 同じタワーを建てますけれども、違う土台に建てます。So, what's your name again? Rosie. Rosie. So, Rosie, you are going to build yours right here on the level table. ロージーは、平らな土台の、上に建てます。And I'm trying to remember your name. I can't do it. Rebecca. I should have known that. So, Rebecca here is going to build her tower, but she's going to use this as her foundation. レベッカはこれを土台にしてタワーを建てます。So, ready, set, look at the picture, go! Thank you so much. You guys did an excellent job. That's it. So the foundation makes all the difference, doesn't it? 皆さんも見た通りに、土台によって全てが違ってきます。If the tower is built on a level foundation, it stands strong. 平らな土台に建てると、きちんと立ちます。But a tower built on even just a slight incline, it can't stand. ちょっとだけ傾いている土台に建てると、タワーが立ちません。The laying of the foundation is everything. 土台が水平であるということは全てです。And here Paul says, I laid a good foundation. そしてここでパウロは、私は良い土台を築いたと言っています。Now, what is the foundation that he's talking about? でも、ここでパウロが語っている土台とは何でしょう？ What do you think? 何だと思いますか？ What has Paul been talking about throughout these 3 chapters? これらの3章を通してパウロが語っていることは何でしょう？ Does anyone have a guess? Concrete. That's a good guess. But no, the foundation is the cross. その土台は十字架です。It is what Paul preaches. Jesus and him crucified. パウロが説教していることは十字架とイエス様が十字架にかけられたことです。The values of the cross are the foundation of the church. この十字架の価値観が教会の土台なのです。This is how the church began in Corinth. これがコリントでの教会の始まりです。But Paul did not stay with the churches he planted forever.
しかしパウロは彼が開拓した教会にずっととどまることはありませんでした。 He got them going. He put the first pieces kind of in place, and he's like, okay, right, go ahead, build. そしてパウロは土台を立ててから彼らに任せます。 He left them in the hands of local leaders. そしてその後彼らはそれらを地元の指導者たちにお願いしました。 And these local leaders, they continue building the church on the foundation that Paul had established, that he had laid. そしてそこの地元の指導者たちはパウロが築いた土台の上に教会を建て続けました。 However, something has gone wrong in Corinth. しかしながらコリントでは何かが間違った方向に行きました。 The appointed leaders are not building on the foundation that Paul had laid so well. その指名された指導者たちはパウロが築いた土台の上に、教会を建てることがありませんでした。 And the issue of secular values in Corinth proves this. 世俗的な価値観の問題がこのことを明らかにしています。 Somehow, instead of being built on the values of the cross, the church now seems to rest on these secular values. どうしてかは分かりませんが、十字架の価値観の上に立てる代わりにここでは教会が世俗的な価値観の上に立てられているようです。 And Paul says, this is dangerous. そしてパウロはそれは危険だと言っています。 His exact words are these: No one can lay any foundation other than the one already laid. パウロは実際にこのように言いました。というのは誰もすでに据えられている土台の他に他のものを据えることはできないからです。 Now, his point is not really that the church built on something besides Jesus and the values of his cross is fragile. That's not his point. この文章で重要な点は、教会がイエス様またはイエス様の十字架の価値観以外の上に立てられるとしたら崩れやすくなるということが重要なのではありません。 Rather, Paul means that a church built on a different foundation is not the church. むしろパウロがここで意味していることは、教会が違う土台の上に建てられたとしたらそれは教会ではないということです。 It's something else entirely. それは全く違うものになってしまうのです。 Foundation is everything. その土台こそが全てなのです。 The foundation determines the entire shape of the building. 土台は建物の全体像を決めます。 And only by building on Christ and his cross can the church look like the church. キリストとキリストの十字架の上に立てることによってだけ教会は教会になります。 So this is the first danger that the building metaphor exposes related to secular values. これが世俗的な価値観に関する建物の例えが明らかにする最初の危険です。 The church that lives by secular values and not the values of the cross is not the church at all. 十字架の価値観ではなく世俗的な価値観によって生きる教会は全く教会ではありません。 So let's look at the next danger. 次の危険を見てみましょう。 This is the danger of testing. それは試みの危険です。 If anyone builds on this foundation using gold, silver, costly stones, wood, hay, or straw, their work will be shown for what it is, because the day will bring it to light. It will be revealed with fire, and the fire will test the quality of each person's work. If what has been built survives, the builder will receive a reward. If it is burned up, the builder will suffer loss, but yet be saved, even though only as one escaping through the flames. もし誰かがこの土台の上に金、銀、宝石、木、草、藁などで建てるなら、各人の働きは明瞭になります。その日がそれを明らかにするのです。というのはその日は火とともに現れ、この火がその力で各人の働きの真価を試すからです。もし誰かの建てた建物が残れば、その人は報いを受けます。もし誰かの建てた建物が焼ければ、その人は損害を受けますが、自分自身は火の中をくぐるようにして助かります。These verses generate a lot of debate. この説はたくさんの議論が起きるところです。People argue about, what is the wood? What's the gold? What might they represent? 人々は木や金が何を表しているのかで議論します。The Catholics see purgatory here. カトリックの人たちはここに煉獄という天国と地獄の間にあり、一者の魂が煉獄に入る前に火によって浄化される場所というのを教えております。They see the fire of testing that refines the soul and purges sin. カトリックの人たちは試練の火が魂を洗練し罪を一掃するのを見ます。But
the point really has to do with the properties of different materials when they are exposed to fire. しかしここでのポイントはそれぞれが火にさらされたとき違う物質が実際どうなるかということです。Now, you know me. I love fire. 皆さんは、私のことをよくご存知です。私は火が大好きです。So I think we need to do some testing. だからここで実験をしたいと思います。You know what I really need? I need some of those guys in red shirts from Star Trek. 私が本当に必要としているのはスター・トレックの中の赤い T シャツを着ている人たちです。They're called disposable extras. 彼らは使い捨てのエキストラと呼ばれています。You know, if I only just had a few of them. 使い捨てのエキストラが何人かいたらいいんですが、Look, just what I needed. Interns in red shirts. ちょうど私が必要としていた赤いシャツを着ていたインターンたちが見えます。Great. Now you guys stand over here. Now, all we have to do is light Tristan and Jessica on fire and see whether or not they burn. やることとしてはトリスティンとジェシカが燃えるかどうか火をつけてみましょう。You think I'm joking? 皆さんは先生が冗談を言っていると思っていると思いますが、Oh, but I'm not. でも、冗談ではありません。But I am a very safe pastor. でも安全な牧師ですの So で、 please put these on. これらをつけてください。This isn't going to hurt much. So we're going to prepare some things here. Don't look at behind the curtain, please. Yeah. It really is. Okay, so you guys can get started. Get your hands really wet in there first. 手を入れて濡らしてください。Pay no attention to the noises over here. Oh, that's looking good. Yes. Right on. We just paid it. Cowrie just sent the check in. We have the best kind of insurance, in fact, which is fire insurance. Right. So, this is what I'm going to have you. Your hands are wet, right? Okay. So, we're going to start with Jessica. And go ahead, Jessica, scoop some bubbles from the bowl into your hand. ジェシカ、泡をすくってください。Okay. So, now I'm going to light the bubbles with this 火を lighter. つけます。Okay. So, here, let's. Be careful, Jessica. Huh. Okay. Well, nothing happened with those ones. I guess those bubbles, they don't burn. 何も起きません。この泡は燃えなかったです。Okay, so Tristan, let's have a go. So, okay, right. So, ready? No, not there. Thank you. Does it hurt you? Wait a minute. Do you guys want to see that again? I thought you might. One more time. Well done, red shirts. So, this is a big contrast, and it's the same big contrast that these verses make.
今、大きな比較がありましたけれど、それは聖書の中でも、表されているものと一緒です。You know, some stuff like wood and grass burns in fire, 木や草のようなものは、火に燃えます。just like Tristan's bubbles. それはトリスティンの泡のようです。Other stuff like gold, silver, and jewels, it doesn't burn. でも金、銀、宝石のような他のものは燃えませんでした。It just like Jessica's bubbles. まさにそれはジェシカの泡のようです。We shouldn't really read anything more into the building materials than this. 私たちはこれ以上の建築材料について読む必要はありません。Some stuff lasts, 残るものもあれば、some stuff doesn't. 残らないものもあります。But there's a bit more going on here than just that. しかし、ここではもう少し説明があります。Paul says the day will reveal the quality of the builder's work. パウロはその日にその建てた人の仕事の質が明らかになると言っています。The word day is important. その日という言葉が重要です。Paul is talking about the day of the Lord. パウロは主の日について語っています。This is the day when everyone will stand before God. それはすべての人が神様の前に立つ日です。This is the day of judgment where God separates those who belong to him from those who have rejected him. それは神様が神様に属する人を神様を拒否した人から分ける裁きの日です。However, some people think that, this is a different kind of judgment than that. しかしながらこの裁きは違う裁きだと考える人たちがいます。The reason is that Paul seems to be talking about the judgment not of people, but of the quality of their work. その理由はパウロが人ではなく彼らの仕事の質による裁きについて話しているようだからです。So they say this isn't the one that separates those who belong to God from those who don't. だから彼らはこの裁きは神様に所属する人としない人を分ける裁きではないと言います。Rather, in this judgment, God gives rewards to Christians. むしろこの裁きでは神様はクリスチャンに報いを与えます。That's why Paul talks about some people being saved but having no reward because of the low quality of their work. だからパウロはある人たちは救われていますが報いがありません。なぜならば彼らの仕事の質が低いからですということを話しています。These Christians, they believed, これらのクリスチャンは信じました。but they will just barely make it into heaven because, they haven't done much to serve God. 彼らは神様に仕えるのにそんなに仕事をしていないので、かろうじて天国に行けます。However, these interpretations don't quite fit what Paul is saying here. しかし、これらの説明した解釈はパウロがここで語っていることと全く一致しません。First, understand that Paul is not talking about the judgment of individuals. まず一つ目に、パウロは一人一人の裁きについて語っているのではないことを理解しなければなりません。Paul is still using the metaphor of a building. パウロはまだ建物の例えを用いています。Thus, he has the judgment of the entire Corinthian church in mind. ということは、彼はコリントの教会の全体の裁きについて語っています。Second, 1 Corinthians is a little bit difficult because Paul is sarcastic. 2つ目、第一コリント人への手紙は理解するのが難しいです。なぜならば、パウロは時に皮肉な表現をするからです。In this case, Paul expresses his sarcasm by putting himself into the place of just barely making it through the flames. この聖書箇所の中で、パウロは彼の皮肉を彼自身が火の中をくぐるようにして助かりますと表現しています。In other words, he's saying, I think I might just make it to heaven when the fires of testing come. 言い換えれば、私は火の試練が来たとき、かろうじて天国に行けると思う。But, I'm not so sure about you Corinthians. でも、あなた方コリントの人たちについては定かではない。This same logic applies to the reward. この同じ論理的な説明が報いについても行われています。Paul himself stands in danger of losing his reward. パウロ、彼自身が彼の報いを失う危険に立たされています。But don't think about reward in terms of money or Paul's own fame or salvation or anything like that. しかし、お金や名誉やパウロ自身の救いについての報いを考えないでください。Rather, Paul always has one thing in mind when he thinks of reward. むしろパウロがいつも彼が報いを受けるときには一つのことを考えています。We get a glimpse of this when he calls the Philippians his crown in Philippians 4:1.
私たちはピリピ人への手紙の中で彼がピリピの人たちに冠よと呼びかけた箇所でこのことを理解できます。Losing his reward means losing the Corinthian church. 彼の報いを失うことはコリントの教会を失うことを意味します。See, Paul always counts his rewards in terms of people, not money, honor, education, or status of any kind. パウロはいつも、彼の報いはお金、名誉、教育、どんな階級などではなく、いつも人のことを考えています。Those we bring to Christ constitute our reward as Christians. 私たちがキリストにもたらしたものはクリスチャンとしての報いです。Getting to spend eternity with the Christians of Corinth, Philippi, Thessalonica, and everywhere else was Paul's reward. コリント、ピリピ、テサロニケ、すべてのところでそのクリスチャンたちと永遠に過ごせることを得たことはパウロの報いでした。These verses aren't about being purified by the fire of testing. これらの説の中では火の試みによって清められることは説明されていません。And it's not about Christians doing, more good works and getting a better reward. これらの説では良い働きをしたクリスチャンは良い報いが与えられることについても語られていません。The danger at hand is that the Corinthian church has shifted off of its foundation. ここでの危険はコリントの教会がその土台を変えたことです。They've abandoned the values of the cross for secular values. 彼らは世俗的な価値観のために十字架の価値観を捨てました。And the leaders Paul appointed have been building with flammable materials. そしてパウロが指名したリーダーたちは焼けてしまう材料で建物を建てました。They have been using wealth, nobility, education, and beauty to build the church. 彼らは教会を建てるために富、貴族階級、教育、そして美しさを用いました。But as we saw, this kind of church isn't the church at all. しかし、この種の教会は全く教会ではありません。And it will be exposed as false on the day of judgment. そしてそのことは裁きの日に過ちとして明らかにされるでしょう。Here, Paul really raises the question, will you be my reward in heaven, Church of Corinth? ここでパウロはコリントの教会は天国での私の報酬ですかと質問しています。Paul's answer, I hope so. パウロはそれを望みますと答えています。But there is a danger, the danger of testing. しかしそこには危険があります。試練の危険です。A church or a life built on secular values rather than the values of the cross will not survive God's judgment. 十字架の価値観ではなく世俗的な価値観の上に建てられた教会や人生は神様の裁きを切り抜けることはできません。It will not last. 残ることはありません。It will not be saved in the end. そして最後まで救われません。This brings us to the final danger. このことは私たちを最後の危険に導きます。This is the danger of essence. それは本質の危険です。Have a look at verses 16 through 23. 16節から23節を見てみましょう。Don't you know that you yourselves are God's temple and the God's Spirit dwells in your midst? If anyone destroys God's temple, God will destroy that person. For God's temple is sacred, and you together are that temple. Do not deceive yourselves. If any of you think you are wise by the standards of this age, you should become fools so that you may become wise. For the wisdom of this world is foolishness in God's sight. As it is written, He catches the wise in their craftiness. And again, the Lord knows that the thoughts of the wise are futile. So then, no more boasting about human leaders. All things are yours, whether Paul or Apollos or Cephas or the world or life or death or the present or the future, all are yours. And you are of Christ, and Christ is of God. あなた方は神の神殿であり、神の御霊があなた方に宿っておられることを知らないのですか？もし誰かが神の神殿を壊すなら、神がその人を滅ぼされます。神の神殿は聖なるものだからです。あなた方がその神殿です。誰も自分を欺いてはいけません。もしあなた方の中で自分は今の世の知者だと思う者がいたら、知者になるためには愚かになりなさい。なぜならこの世の知恵は神の御前では愚かだからです。こう書いてあります。神は知者どもを彼らの悪賢さの中で捉えられる。また次のようにも書いてあります。主は知者の論議を無益だと知っておられる。ですから誰も人間を誇ってはいけません。すべてはあなた方のものです。パウロであれ、アポロであれ、
キャパであれ、また世界であれ、命であれ、死であれ、また現在のものであれ、未来のものであれ、すべてあなた方のものです。そしてあなた方はキリストのものであり、キリストは神のものです。These verses bring the building metaphor to its climax, これらの説は建物の例えのクライマックスに導きます。and they restate the argument that Paul has made throughout the first 3 chapters of 1 Corinthians. これらの説では、パウロが第一コリント人への手紙の最初の3章を通して語ってきたことをもう一度語っています。In terms of the building metaphor, we now see that the building or Corinthian church is not just some random building. 建物の例えの中で私たちは建物またはコリントの教会は手当たり次第に建てられた建物でないことが分かります。Rather, Paul has been talking about a very special kind of building, the temple of God. むしろパウロは神の神殿であるとても特別な建物であることについて語っています。What makes the temple special? 何が神殿を特別なものにしているのでしょうか。 The presence of God dwells there. 神の臨在がそこに宿っています。This is the essence of the temple. これが神殿の本質です。And it's also the essence of the church. そしてそれが教会の本質です。The church is the church because God dwells there. 教会は教会です。なぜならば神様がそこに住んでいるからです。But how? ではどのようにでしょう。 That's easy. それは簡単です。When we become Christians, the Holy Spirit dwells in us. 私たちがクリスチャンになったとき、聖霊が私たちのうちに宿ります。And that's really what makes the church the church. それがまさに教会で教会を立て上げるのです。The presence of God is here when we gather because His presence lives in each one of us. 神様の臨在は私たちが集まるこの場所です。なぜならば神様の臨在は私たち一人一人のうちにあるからです。So the individual members of the church are temples, but the church collectively is a temple also. だから教会の一人一人のメンバーは神殿であり、その教会が集まったところにも神殿になるのです。God dwells in us and among us. 神様は個々の私たちのうちに、そして集まった私たちのうちに住まわれるのです。However, the temple can be destroyed on both an individual and a collective level. しかしながら神殿は個々と集団の両方のレベルで壊されることがあります。But how? ではどのようにでしょうか。To understand this, we need to pay attention to the word sacred. これを理解するには、神殿は、これを理解するには、私たちは聖なるという言葉に注目する必要があります。This word means holy, この言葉は神聖なという意味です。and it evokes the whole Christian way of life that stands in contrast to the secular way of life. それは世俗的な生き方とは対照的にクリスチャンとしての生き方を全体を呼び起こします。And it's here that the danger of essence lies. そのことがここでの本質の危険です。Without holiness, God cannot continue to dwell in us. 神による清さなしに神様は私たちのうちに住まわれることはできません。And without the presence of God, the church is not the church. そして神様の臨在がないのなら、教会は教会ではありません。So a lack of holiness jeopardizes the essence of the church. だから神聖さを失うことは教会の本質を危険にさらすことになるのです。Let me illustrate this for 皆さ you. んに分かるようにこのことを説明します。I need this. Thanks. So this is a tuning fork. これは音差です。When I hit this tuning fork, it produces a tone that resonates at precisely 442 hertz. 私が音差を叩くとそれは正確に 442Hz で共鳴する音を出します。 Listen carefully. Can you hear that? 聞こえましたか？ Maybe that's a hard frequency for some of you. I'll do it again. Okay, this is a very precise tone, and this very precise tone represents the gospel.
そしてこの正確なトーンは、福音を表しています。The gospel has a very particular sound. 福音はとても独特の音を持っています。In this letter, Paul has described that sound in terms of the cross. この手紙の中でパウロは十字架の音を説明しました。The tone of the gospel is Christ and Him crucified. 福音の音程はキリストとキリストが十字架にかかってくださったことです。But you know, it's possible to hear, understand, and believe the gospel without allowing it to move you. しかしそれはあなたを動かすことなしに福音を聞いて理解して信じることを可能にします。You know, some people like the sound of the gospel. It's fascinating. ある人たちはこの福音の音のようです。They may come to church. 教会に来るかもしれません。They may call themselves Christians at times. 自分たちをクリスチャンと呼んでいるかもしれません。But their lives don't look any different than their non-Christian neighbors. しかし彼らの生き方はクリスチャンでない周りの人たちと全く変わりません。They still live by secular values. 彼らはまだ世俗的な価値観で生きているのです。This was the problem of Corinth. これがコリントの問題でした。And it threatened the very essence of the church. そしてそれは教会の本質を脅かしています。So here's Paul's solution. そしてこれがパウロの解決です。Watch what happens when we put the tone next to the person who's a ball. トーンをこのボールの近くでの注意してみてください。I'm not moving my hand. It's actually the vibrations of the fork. の振動で動いています。See, Paul wants us and the Corinthians to be moved by the gospel and the values of the cross. パウロは私たちとコリントの人たちが福音と十字架の価値観によって動かされることを望んでいます。In other words, he wants us to make all of our decisions about everything based on the values of the cross. 言い換えればパウロは私たちがこれらの価値観をもとに全てのことを決めることを望んでいるのです。The final verses of the chapter explain this one more time in terms of rejecting the wisdom of the world and embracing the wisdom of God. この章の最後の節では世の中の知恵を拒否し神の知恵を受け入れることを再び説明しています。And then we see the results. そして私たちは結果を見ます。Embracing the gospel of the cross and the values of the cross ends with us belonging to God. 十字架の福音と十字架の価値観を受け入れることで私たちが神様に属するようになります。And those who belong to God know their worth. 神様に属している人たちは彼らの価値を知っています。They no longer look to things like wealth, nobility, education, and beauty to find value. 彼らは自分たちの価値を見出すのにもはや富、貴族階級、教育、美しさのようなものを見ることはありません。This morning, I want to give you another opportunity to belong to God by becoming a Christian. 今朝皆さんがクリスチャンになることによって神様に属する別の機会を持ってもらいたいです。If you're interested, just let me or one of the deacons know. We would love to pray with you. クリスチャンになることに興味のある方がいらしたら、ぜひクリス先生か教会の役員にお知らせください。But maybe you've already believed and you've already become a Christian. もしかしたらこの中にすでに信じていてクリスチャンの方がいて、But you see some of these dangers in your life. 自分の人生の中に今日メッセージにあったような危険を感じている方がいるかもしれません。Your commitment to Christ hasn't yet changed what you do or how you live. キリストを信じることを決めたけれども、まだ行動や生き方が変わっていない。If that's you, as we worship, you're free to come forward for prayer. もしそういう方がいらしたら、賛美のうちに自由に前に来て祈ってください。If you have other prayer needs as well, you can feel free to come forward. もし他に祈りの必要な方がいらしたら、前に来て祈ってください。Finally, this passage calls us as a church to think about ourselves in terms of
these three dangers: the danger of foundation, testing, and essence. 最後にこの聖書箇所は土台、試み、本質、これらの3つの危険について考えることで教会としての召しを私たちに与えます。Are we a church built on the foundation of Christ? 私たちはキリストを土台として教会を建てた教会でしょうか。 Are we here at Tika built on materials that will endure the day of judgment? 私たちの教会ティカは裁きの日に残るもので建てられていますか？ Are we a church that hears the gospel and is also moved by it? 私たちの教会は福音を聞くだけではなく、それによって行動するように動かされていますか？ As we worship, please come forward for prayer. The team from Orlando is going to be available to pray over anyone who would like prayer. これから賛美の時を持ちますけれども、オーランドから来たチームの方々が前に来てくださるので、祈りが必要な方はどうぞ前に来て祈ってください。Worship team, please come.